Maya po oras labud Kapampangan. Kaya gisiran niyang paltay misis. Ngayon niya mamalengke kaya kaya ning ito nga ipanyaluan kaya ning artisya. Iti yung kaya katamong kadinalan siya mapulo tatlong Tagalugan video. Ne? Pag-umpisa ko na eh. Paano pala, bayo sa bla, Burikeng dinan maya po oras si Jeronimo Constantina. Yang megmunikala ka rin gamitan tangamano. Kaya ning video ngayon eh. Yung mumunan dili. Bahain. Ut keng ko patalakad bali, bahain ken ano. Yung manong bahain, Tagalugan niya. Mas manayin niya keng Kapampangan, sa lilong ko may mapalikin. Mas manayin niya keng Kapampangan, yung talakalbog o kaya albugin. Ne? Kadua, mga. Ining mga ngayon gagamitan niya keng Tagalog, patse, halimbawa, mikit kataking mall mga alas 2 sana. Itang mga agpangkang Jeronimo, sukat spell MGA, nune mga MANGA. Ne? Yung katlo, abangan. Abangan, maralas kayong tarandaman ka rin mamangawang video eh. Abangan tayong tutuging video. Yung amanong abangan, Tagalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, yung panayan o kaya abatan. Ne? Yung katuki, ining amanong ngayon may kad, tanggap ya ka rin liwa, dapat malamang medyo kimuya. Yung amano, kasasabi. Yung kasasabi, atin niyang mas manayon nakatulid din kang Kapampangan. At iti, yung kasabi-sabi. Ne? Yung kalima, makanya naman. Yung amano, kapupunta. Yung mas manayon ng katulid kang Kapampangan, kapunta-punta, o kaya kaibat-ibat. Ne? Yung kanam pa na kaya gagamitan mo naman ini eh. Yung amano, pasalubong na o ay mo kakalingwan ng pasalubong ka na po tang datang ka na ing pasalubong Tagalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ing lamak o kaya pasagana. Ne? Ing kapito, ing amano binigay. Ito binigay may angung nebi yan. Ing binigay Tagalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ing tinabili peparaig o kaya pepay sambut. Ne? At yung tawlindili, katapat. Yung katapat, Tagalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing manong katulid. Ne? Dito na mo, patse Kapampangan tamo, di pa Kapampangan tamo. Ne? Binang manong, patse, ing kasabi tamo, Kapampangan niya, kaya ba't di pa nagalog tamo. Ne? Di kaya katamo nga po, di kaya katamo nga anak, tala pa nagalugan, Kapampanganan tala. Takala salamat. With tamongan.